Assalamu alaikum, dear students, class 10th. It is time for our second chapter, that is the Vice Caliph, Dana Khalifa, Aqalmand Khalifa. The Caliph Harun al-Rashid was known and respected for his justice and wisdom. खलीफा हारून रशीद अपनी दानाई और अपने इंसाफ के लिए, अपनी जस्टिस के लिए जाने जाते थे और इज़्ज़त किए जाते थे, रिस्पेक्ट किए जाते थे। एट नाइट, रातों को, ही वुड डिस्गाइज हिमसेल्फ, वो ख़ुद का भेस बदलते, एज अ कॉमन मैन, एक आम आदमी के तौर पर, एंड वेंट थ्रू द स्ट्रीट्स ऑफ बगदाद, और बगदाद की गलियों में निकल जाया करते थे। Baghdad used to be the capital at that time. He would mingle with the common people, वो आम लोगों के साथ घुल मिल जाया करते थे, in order to gain first hand knowledge, बराह रास्त मालूमात के हुसूल के लिए, of their difficulties and problems, उनकी मुश्किलात और मसाइल के बारे में जानने के लिए, बराह रास्त मालूमात हासिल करने के लिए क्या किया करते थे? He would disguise himself, भेस बदला करते थे अपना। One day, एक दिन, when he was holding court, जब अपना दरबार लगाए हुए थे, या जो बादशाह या खलीफा होते हैं उनका दरबार होता है, काजी की अदालत होती है, कोर्ट अदालत को भी कहते हैं, कचहरी को भी कहते हैं। जब वो अपना दरबार लगाए हुए थे, 2 men were brought before him, 2 आदमी उनके पास लाए गए, उनके सामने लाए गए। वन ऑफ देम, उनमें से एक, वॉज वेल ड्रेस्ड, अच्छे लिबास में था, एंड अपीयर्ड, और ज़ाहिर होता था, नमूदार होता था, टू बी अ वेल टू डू रिस्पेक्टेबल सिटीज़न, एक अच्छा मुअज़्ज़ज़, वेल टू डू, खाता पीता मुअज़्ज़ज़ शहरी अपीयर होता था। वाइल, जबकि द अदर सीम्ड टू बी अ बेगर, जबकि दूसरा भिखारी दिखाई देता था या नज़र आता था। बिकॉज ही वॉज इन रैग्स, क्योंकि वो फटे पुराने कपड़ों में था, चीथड़ों में था। रैग्स, फटे पुराने कपड़े। दीज 2 men, ये 2 आदमी, वर होल्डिंग बिटवीन देम, अपने दरमियान थामे हुए थे, अ ब्यूटिफुल वाइट हॉर्स, एक खूबसूरत सफ़ेद घोड़ा। द काजी अप्रोच द कैलिफ, काजी साहब खलीफा के पास पहुँचे, एंड सेड टू हिम, और उनसे कहा, ओ लीडर ऑफ द फेथफुल, ए वफ़ादारों के रहनुमा, ए वफ़ादारों के कायद, आई हैव ब्रॉट बिफोर यू अ डिस्प्यूट, मैं आपके सामने एक तनाज़ा, एक मसला लेके आया हूँ, विच आई कुड नॉट सेटल, जिसे मैं तय नहीं कर सका, जिसे मैं हल नहीं कर सका। इट इज़ अ डिफ़िकल्ट केस, ये एक मुश्किल मुकदमा है, ये एक मुश्किल मामला है। बट आई एम सर्टन, लेकिन मुझे यकीन है, दैट विद योर नॉलेज, कि आप अपने इल्म के साथ, एंड विजडम, और दानाई के साथ, यू विल प्रोनाउंस अ जस्ट डिसीशन, आप एक मुनसिफाना फ़ैसला सादिर करेंगे। डिसीशन, फ़ैसला, प्रोनाउंस, सुनाना, ऐलान करना। You will pronounce a just decision. What is the dispute? क्या तनाज़ा है, क्या मसला है? Asked the Caliph, खलीफा ने पूछा। These 2 men here are fighting over this horse. ये 2 आदमी यहाँ इस घोड़े के लिए लड़ रहे हैं, इस घोड़े पर लड़ रहे हैं। Each one of them, इनमें से हर एक, claims, ये दावा करता है, and swears, और ये कसम उठाता है, that the horse is his, कि ये घोड़ा उसका है। Step forward, एक कदम आगे बढ़ाओ। The caliph ordered the well-dressed man, खलीफा ने अच्छी पोशाक वाले, अच्छे लिबास वाले आदमी को हुक्म दिया। And let's hear, और ज़रा सुने, what you have to say, जो तुम कहना चाहते हो या जो तुम्हें कहना है। The man said to the caliph, आदमी ने खलीफा से कहा, ओ लीडर ऑफ द फेथफुल, ए वफ़ादारों के रहनुमा, आई बेग टू बिलीव मी, मैं ये दरख्वास्त करता हूँ, मैं ये इल्तिजा करता हूँ, टू बिलीव मी, कि मेरा यकीन किया जाए, दैट वट एवर आई से इन योर प्रेजेंस, कि जो कुछ भी
میں آپ کی موجودگی میں آپ کی حاضری میں کہوں گا shall be the truth، وہ سچ ہوگا۔ This morning، اس صبح when I was riding to the city، جب میں شہر کی جانب سوار تھا، I saw this beggar، میں نے اس بھکاری کو دیکھا limping along ahead of me، اپنے سے آگے آگے اسے لنگڑاتے ہوئے میں نے دیکھا، limping لنگڑاتے ہوئے۔ On hearing the sound of my horse's hoofs، میرے گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز سننے پر، میرے گھوڑے کے جو سم ہوتے ہیں جب وہ ٹکراتے ہیں تو ایک خاص آواز پیدا ہوتی ہے۔ On hearing the sound of my horse's hoofs، میرے گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز سننے پر، he turned round، وہ مڑا، and motioned to me to stop، اور اس نے میری جانب حرکت کی to stop، مجھے روکنے کے لیے۔ I pulled the reins of my horse، میں نے اپنے گھوڑے کی لگامیں کھینچ لی۔ He begged me، اس نے مجھ سے درخواست کی to give him a ride up to the city gate، کہ میں اسے شہر کے دروازے تک کی سواری دے دوں۔ پہلے زمانوں میں cities used to be walled، شہر جو ہے وہ شہروں کی جو فصیل یا سرحدیں ہوتی تھیں ان پہ دیواریں بنا دی جاتی تھیں، تو اس کے ظاہر داخل ہونے کے لیے گیٹس ہوتے تھے، آج بھی ہوتے ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ تیرا ٹولز یا ٹول پلازا ہم جسے کہتے ہیں، جب ہم ایک شہر سے کسی دوسرے شہر میں یا اس کی سرحد میں داخل ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی پوسٹ یا ٹول پلازا آپ کو کراس کرنا ہوتا ہے۔ I pulled the reins of my horse، he begged me to give him a ride up to the city gate، he was lame، وہ لنگڑا تھا۔ I felt sorry for him، مجھے اس پر ترس آیا۔ So I pulled him up behind me، لہٰذا میں نے اسے کھینچ کر اپنے پیچھے بٹھا لیا، on the horse، گھوڑے پر۔ When we reached the city gate، جب ہم شہر کے دروازے تک پہنچے، I stopped، میں رکا، and turned round، اور پیچھے مڑا to help him get down، اسے نیچے اترنے میں مدد دینے کے لیے۔ He refused to dismount، اس نے نیچے اترنے سے انکار کر دیا۔ ڈسماؤنٹ، نیچے اترنا، ماؤنٹ چڑھنا، ڈسماؤنٹ اترنا۔ He refused to dismount، اس نے نیچے اترنے سے انکار کر دیا۔ I was puzzled، میں پریشان تھا۔ And gently told him، اور میں نے شریفانہ طریقے سے، اچھے طریقے سے اس سے کہا to get down، نیچے اتر جانے کے لیے، because we had reached the city gate، کیونکہ ہم شہر کے دروازے تک پہنچ چکے تھے۔ He said، اس نے کہا why should I get down، میں کیوں نیچے اتروں، I gave you a ride، میں نے تمہیں سواری دی، and now you want to rob me of my horse، اور اب تم مجھے میرے گھوڑے سے لوٹنا چاہتے ہو، اب تم مجھے میرے گھوڑے سے لوٹنا چاہتے ہو۔ Then the beggar limped forward، تب بھکاری لنگڑاتا ہوا آگے بڑھا، and said، اور کہا O leader of the faithful، اے وفاداروں کے رہنما، you are the helper and the guardian of the poor، آپ مددگار ہیں اور سرپرست ہیں of the poor، غریبوں کے۔ you are a wise and just caliph، جہاں پناہ آپ ایک دانا اور آپ منصفانہ کیلف ہیں، خلیفہ ہیں۔ have pity on me، مجھ پر ترس کھائیے، and save me، اور مجھے بچائیے، from the cruelty، ظلم سے، and injustice، اور ناانصافی سے، of this rich man، اس امیر آدمی کی۔ I can swear، میں قسم کھا سکتا ہوں that this horse belongs to me، کہ یہ گھوڑا میرا ہے، کہ یہ گھوڑا میرا ہے۔ You must be thinking، آپ لازماً سوچ رہے ہوں گے like everybody else in this court، اس دربار میں موجود ہر دوسرے آدمی کی طرح، مجھے پتہ ہے آپ بھی لازماً یہ سوچ رہے ہوں گے how a beggar like me، کہ کیسے میرے جیسا ایک بھکاری can afford to buy and keep such a fine horse، میرے جیسا ایک بھکاری کیسے ایسا عمدہ گھوڑا فائن ہارس رکھنے کا متحمل ہو سکتا ہے، افورڈ کر سکتا ہے۔ Sir، it is because of this horse،
یہ اسی گھوڑے کی وجہ سے ہے دیٹ آئی ایم ان ریگس، کہ میں چیتھڑوں میں ہوں، میں ان پھٹے پرانے کپڑوں میں ہوں. واٹ ایور منی آئی ہیڈ، جو بھی پیسہ میرے پاس تھا، آئی ہیڈ، جو بھی پیسہ میرے پاس تھا، آئی اسپینٹ آن دس ہارس، میں نے اس گھوڑے پر خرچ کر دیا. دس مارننگ، اس صبح، وین آئی واز کمنگ ٹو دا سٹی، جب میں شہر کی جانب آ رہا تھا آن مائی ہارس، اپنے گھوڑے پر، آئی نوٹسڈ دس مین واکنگ along دا روڈ، میں نے اس آدمی کو سڑک کے کنارے چلتے ہوئے دیکھا. وین آئی کیم کلوز ٹو ہم، جب میں اس کے نزدیک پہنچا، ہی اسٹاپ می، اس نے مجھے روکا، اینڈ ریکویسٹڈ می ٹو لینڈ ہم مائی ہارس، اور مجھ سے درخواست کی کہ میں اسے اپنا گھوڑا ادھار دے دوں. لینڈ ہم مائی ہارس، کہ میں اسے اپنا گھوڑا ادھار دے دوں. فار ہی واز ان اے گریٹ ہری ٹو ریچ دا سٹی، کیونکہ اسے بہت جلدی تھی شہر تک پہنچنے کی. آف کورس، یقیناً، آئی کوڈ ناٹ لینڈ مائی ہارس ٹو اے کمپلیٹ اسٹرینجر، یقیناً میں اپنا گھوڑا کسی ایک مکمل اجنبی شخص کو نہیں دے سکتا تھا. کوڈ آئی، کیا میں دے سکتا تھا؟ انسٹیڈ، اس کے بجائے، آئی لیٹ ہم رائڈ مائی ہارس، میں نے اسے اپنا گھوڑا سواری کرنے کے لیے دے دیا. میں نے اسے اپنا گھوڑا سواری کرنے کے لیے دے دیا. وائل آئی سیٹ بیہائنڈ ہم، جبکہ میں اس کے پیچھے بیٹھ گیا. ایز وی ریچڈ دا سٹی گیٹ، جب ہم شہر کے دروازے پہ پہنچے، ہی آسکڈ می، اس نے مجھ سے کہا، ٹو گیٹ ڈاؤن، نیچے اترنے کے لیے، اینڈ لیو دا ہارس ٹو ہم، اور گھوڑا اس کے لیے چھوڑ دینے کے لیے کہا. سچ اے فائن ہارس شوڈ ناٹ بلانگ ٹو اے بیگر، ایسا عمدہ گھوڑا کسی بھکاری کا نہیں ہونا چاہیے. ہی سیڈ، اس نے کہا، ناؤ، اب، بی آف، اب یہاں سے دفع ہو جاؤ، اینڈ ڈونٹ یو مینشن اٹ ٹو اینی ون، اور اس بات کا ذکر تم کسی سے مت کرنا. اینڈ ایون اف یو ڈو سو، اور اگر تم ایسا کرتے بھی ہو، nobody is going to believe you، کوئی تمہاری بات کا یقین نہیں کرے گا. ناؤ، اب، سر، جناب عالی، آئی بیگ یو ٹو سیو می، میں آپ سے التجا کرتا ہوں، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، ٹو سیو می، کہ مجھے بچائیے، فرام دس رابر، اس ڈاکو سے مجھے بچائیے، اینڈ ریسٹور ٹو می، اور مجھے واپس دلائیے، واٹ از مائی اون، وہ جو میرا اپنا ہے وہ مجھے اس ڈاکو سے واپس دلائیے. I think this case is not very difficult to decide. میرا خیال ہے یہ معاملہ فیصلہ کرنے کے لیے اتنا مشکل نہیں ہے. said the caliph to the قاضی، خلیفہ نے قاضی صاحب سے کہا، I shall decide it in a minute، میں اسے 1 منٹ میں اس کا فیصلہ کر دوں گا. Tell these men to place their hands on the horse one by one، ان دونوں آدمیوں سے کہو کہ ایک ایک کر کے اپنا ہاتھ گھوڑے پر رکھیں. Let the beggar do it first، اور پہلے یہ کام بھکاری کو کرنے دو. Let the beggar do it first، بھکاری کو یہ کام پہلے کرنے دو. When the beggar touched the horse، جب بھکاری نے گھوڑے کو چھوا، it winced، وہ جھرجھرایا، as if it did not like the touch of his hand، جیسے اسے اس کا ہاتھ کا چھونا پسند نہیں آیا. But at the touch of the rich man's hand، لیکن امیر آدمی کے ہاتھ کے چھونے پر، the horse snorted and neighed with pleasure، اور گھوڑا خوشی سے ہنہنایا، ہنسا. This horse belongs to him، یہ گھوڑا اس سے تعلق رکھتا ہے، یہ گھوڑا اس کا ہے. pronounced the caliph، خلیفہ نے اعلان کر دیا، حکم صادر کر دیا. give the horse to its master، یہ گھوڑا اس کے مالک کو دے دو. then the caliph turned to the beggar، پھر خلیفہ بھکاری کی جانب متوجہ ہوئے، مڑے. and said، اور کہا، you are a liar، تم ایک جھوٹے ہو. and a wicked man، اور ایک مکار آدمی ہو. you tried to rob an honest and respectable citizen، تم نے ایک ایماندار اور معزز شہری کو لوٹنے کی کوشش کی.
You deserve severe punishment. तुम सख्त सज़ा के मुस्तहिक हो. But I shall be merciful. लेकिन मैं रहम दिल रहूँगा. And forgive you this time. और इस मर्तबा तुम्हें माफ़ कर दूँगा. If अगर you beg forgiveness, अगर तुम माफ़ी मांगो of this gentleman here, अगर तुम इस शरीफ आदमी से यहाँ सबके सामने माफ़ी मांगो तो मैं रहम दिल रहूँगा और तुम्हें इस मर्तबा माफ़ कर दूँगा. द रिच मैन रेडिली, जल्दी से, फ़ौरन से, फॉरगिव द बैगर, अमीर आदमी ने जल्दी से भिखारी को माफ़ कर दिया. एंड फीलिंग सॉरी फॉर हिम, और उस पर तरस खाते हुए, टुक आउट हिज पर्स, अपना पर्स निकाला, एंड गेव हिम अ हैंडफुल ऑफ गोल्ड कॉइन्स, मुट्ठी भर, हैंडफुल मुट्ठी भर सोने के सिक्के उसे दे दिए. उन्हें अशरफियाँ भी कहते थे. दिस नोबल एक्शन ऑफ द रिच मैन, अमीर आदमी के इस मुअज़्ज़ज़ अमल ने, नोबल अमल ने, प्लीज्ड एवरीबडी इन द कोर्ट, दरबार में मौजूद हर शख्स को खुश कर दिया. सो दिस वाज अ लिटिल स्टोरी about the wise caliph. He was known and respected for his wisdom and justice. Um, you will do the comprehension, very easy questions and answers given. See that. Number one, what was Caliph Harun Rashid known and respected for? I hope you understand the meanings of this question. What are that? खलीफा हारून रशीद किस चीज़ के लिए जाने और पहचाने जाते थे, ताज़ीम किए जाते थे. नंबर टू, वाई डिड ही गो थ्रू द स्ट्रीट्स ऑफ बगदाद एट नाइट, वो बगदाद की गलियों में क्यों निकल जाया करते थे. काश कि हमारे आज के रूलर्स भी अपनी आवाम की मुश्किलात और मसाइल को जानने के लिए ऐसा कोई अमल किया करें. क्यों निकल जाया करते थे? टू गेट द फर्स्ट हैंड नॉलेज ऑफ द डिफ़िकल्टीज़ ऑफ द पीपल. नंबर थ्री, व्हाट डिड द काजी से टू द कैलिफ, काजी ने खलीफा से क्या कहा कि वो एक मुकदमा लाए थे जिसे वो तय नहीं कर सके, सेटल नहीं कर सके, और वो होपफुल थे कि खलीफा अपनी दानाई से, अपनी विजडम से एक जस्ट डिसीजन प्रोनाउंस करेंगे. नंबर फोर, व्हाट वाज द डिस्प्यूट बिटवीन द रिच मैन एंड द बैगर, क्या था डिस्प्यूट. शॉर्टेस्ट वर्ड्स में कहा जाए तो ओनरशिप, ओनर, OWNERSHIP, ओनरशिप ऑफ अ फाइन ब्यूटीफुल हॉर्स, एक खूबसूरत सफ़ेद घोड़े की मिल्कियत का तनाज़ा था, झगड़ा था. किसके दरमियान? एक अमीर आदमी के दरमियान और एक गरीब आदमी के दरमियान. गरीब आदमी, जो कि गरीब आदमी कहना गलत होगा, भिखारी, who was a fraud, who was trying to rob the rich man of his horse. Number 5, what did the rich man tell the caliph, अमीर आदमी ने क्या बताया खलीफा को. आप इसे इनडायरेक्ट स्पीच में लिखिए, क्या बताया. द रिच मैन टोल्ड, ऐसे करके जवाब लिखिए इसका. व्हाट डिड द बैगर टेल द कैलिफ, भिखारी ने क्या बताया खलीफा को. व्हाई डिड द बैगर रिफ्यूज टू गेट डाउन द हॉर्स, क्यों मना कर दिया था उसने. बिकॉज ही वांटेड टू रॉब द रिच मैन ऑफ हिज हॉर्स. और व्हाट डिड द हॉर्स डू व्हेन द बैगर टच्ड इट, घोड़े ने क्या किया जब भिखारी ने उसे छुआ. घोड़े ने डिस्प्लेजर शो किया, एनॉनिमिटी शो की. जानवरों को अपने मालिक की पहचान होती है, तो लिहाजा घोड़े ने डिस्प्लेजर शो किया. इट विंस्ड टू शो द डिस्प्लेजर. व्हाट डिड द हॉर्स डू व्हेन द रिच मैन टच्ड इट, ही वाज फैमिलियर. फैमिलियर मीन्स वो पहचानता था अपने मालिक को, तो जब उसके मालिक ने उसे छुआ तो ही snorted with pleasure. How did the horse feel? What did the caliph say to the beggar? The last question is, what did the caliph say to the beggar? खलीफा ने भिखारी से क्या कहा, ये आपको सवाल जवाब करने होंगे इसके. फिर यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं, इनको टेक्सचुअल स्टडी में, इनको आप अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए. Afford, so many students are saying that they cannot afford the classes on internet, and they say this while using WhatsApp and
different social media that they have. So there are always a million reasons for not doing something, you know. So buckle up, buckle up and do the things that are required. Winced. You need not to wince when now you are being assigned the work. Hinted. Hinted means ishara kiya. Claim. Puzzled. Pronounce. Disguise. Dismount. Dispute. Lend. L-E-N-D, lend. Limp. Limp माने क्या बताया था? लंगड़ाना. Motion. तो ये वर्ड्स हैं, इनको अच्छी तरह से देखिए और बहुत अच्छे अच्छे जुमले बनाइए. सेंटेंस मेकिंग की प्रैक्टिस कीजिए. सेंटेंसेस हेल्प अस टू मेक अ गुड स्पीच. आदत बनाइए अच्छे जुमले बनाने की. Next, for each word in list A, there is a word of similar meaning from list B. These are the synonyms. What is the first word given in the A? This is shiver. Shiver means kapkapana, kaapna. So you will do this list also. Astonish, astonish, हैरान, परेशान. Cling, चिमटना, चिपकना. Request, इल्तिजा करना. Stiffen, सख्त हो जाना, अकड़ जाना. Severe, शदीद, extreme, utterly, मुकम्मल तौर से. Disguise, हुलिया, भेस, रूप. Obvious, यकीनी. Puzzled, परेशान. Mingle. Now you have to look at the words that are similar in meanings in list B, and do not do this exercise like class 1 or 2 student. When you find a correct word, write it in front of it, right? Do not make lines as we used to do it in the earlier classes. This B exercise is very interesting, and you need to understand what are they saying in that. By using the words given above and changing the form where necessary, complete the following sentences. Okay, please have a good look at the words. What are the words? Crowd, limp, utter, disguise, claim, motion, gallop. Crowd. Crowd is the word that is noun as well as it is a verb. अब जब ये नाउन है तो इसके मायने क्या हैं? हुजूम, भीड़, रश. और जब इसको वर्ब में हम देखेंगे तो क्या होगा? क्या मायने होंगे? हुजूम लगाना, रश लगाना, भीड़ जमा करना. क्राउड, क्राउड, क्राउडेड, क्राउडेड, crowding. So there are words, we have been practicing this in class 9th as well as in the earlier classes. A word may belong to different parts of a speech in its same form. The other words are like this also. Limp, limp माने लंगड़ाना, और limp state of being, लंगड़ाहट. लंगड़ाहट यानी कि जो लंगड़ा के चलते हैं तो कहा जाता है कि देयर इज़ अ लिम्प इन हिज लेग, इन हिज वॉक. उसकी वॉक में लिम्प है. अटर के डिफरेंट मीनिंग्स हैं. अटर माने अदा करना, अल्फाज का अदा करना भी अटर है. लेकिन फिर अगर एज एन एडवर्ब इस वर्ड को डिफरेंटली देखें तो अटर, अटरली, अटरली के मायने कम्प्लीटली, मुकम्मल तौर से. अटर के अपने मायने भी कहते हैं दिस इज अटर नॉनसेंस. डिस्गाइज, डिस्गाइज भेस, हुलिया, रूप. और फिर इसी को वर्ब के तौर पे डिस्गाइज भेस बदलना, हुलिया बनाना,
मरगूब इख्तियार करना. क्लेम बहुत आसान लफ्ज़ है समझने के लिए. क्लेम माने दावा, हाँ, दावा, और फिर एज अ वर्ब दावा करना, क्लेम. मोशन, गैलप, गैलप के माने क्या है? तेज़ दौड़, और वर्ब के माने है तेज़ दौड़ना, भागना. गैलप, तेज़ दौड़ना. So number one, I'll not do it completely. Number one, a large dash had gathered outside the court. So what is that? A large crowd had gathered outside the court. एक बड़ा हुजूम दरबार के बाहर या अदालत के बाहर जमा हो चुका था. अगला देखिए. The courtiers dash round the caliph. The courtiers crowded, चेंज की हमने फॉर्म, क्राउड से क्राउडेड किया. पहले वर्ड, पहला जो सेंटेंस था वहाँ पे क्राउड एज अ नाउन था, यहाँ पे क्या है? एज अ वर्ब है. द courtiers crowded round the caliph. दरबारी, courtiers दरबारी, दरबार में जो लोग होते हैं उन्हें दरबारी कहते हैं. द courtiers crowded round the caliph. Number three, the caliph dash himself as a common man. खलीफा भेस बदलते थे अपना, किसके तौर पर? एक आम आदमी के तौर पर. The caliph disguised himself as a common man. Next पढ़िए. The people recognized the caliph in spite of his dash. लोगों ने खलीफा को पहचान लिया. In spite of his disguise, उनके हुलिये के बावजूद, उनके भेस के बावजूद. So you need to do this exercise very correctly and very understandably. Number 13 देखिए. The rich man and the beggar both dash the horse. Look at the list of the words and tell me what is the answer. The rich man and the beggar both claimed the horse. और number 14 में whose dash was found to be true. Whose dash, whose claim, किसका दावा found to be true, सही साबित हुआ या सच साबित हुआ. Got that? In the next exercise, you may see complete the following sentences by using suitable phrases from the list given below in their proper form. Be off, चले जाने के लिए, दफा हो जाने के लिए. Pull up, pull up, you pull up the socks, you pull up the reins. Fight over, fight for. There is a difference between the two phrases. Fight over, when materialistically you're fighting for something, fighting over something. For example, the two people were fighting over the horse. But immaterial चीज़ों के लिए अगर आप कोई जद्दोजहद कर रहे होते हैं तो you fight for your independence. For example, fight for independence, fight for the rights, हुकूक के लिए जंग लड़ना, fight for. Next, feel sorry for, तरस खाना. Well to do, अच्छे खाते पीते लोगों को कहा जाता है well to do. Well off, rich, अमीर लोग, well off. और feel ashamed of, किसी बात पर शर्मिंदा होना, feel ashamed of. So number one, he saw two dogs dash a bone. He saw two dogs fighting over a bone. उसने दो कुत्तों को एक हड्डी के लिए लड़ते हुए देखा. Next, from his dress he appears to be a dash citizen, well to do. अपने लिबास से वो कैसा शहरी दिखाई देता है? एक मुअज़्ज़ज़ शहरी दिखाई देता है. Number 3,
یہ آلویز ہر سال انٹرسٹنگ ہوتا ہے جب ہم اسٹوڈنٹ سے پوچھتے ہیں، تو اس کو جس طرح پڑھیں گے تو اس طرح اس کی انڈرسٹینڈنگ آئے گی. کیا لکھا ہوا ہے؟ نوٹسنگ اے فالن ٹری. نوٹسنگ اے فالن ٹری، ہم نے پاس پارٹیسپلس پڑھے تھے کلاس 9 میں. اب اس کے حساب سے دیکھیے کیا ہے یہ. نوٹسنگ اے فالن ٹری، گرے ہوئے درخت کو دیکھ کر. بلاکنگ دا روڈ، جو سڑک کو بلاک کر رہا تھا. ہی امیجیٹلی ڈیش ہز ہارس. ہی امیجیٹلی، اس نے فوراً سے پلڈ اپ ہز ہارس، اپنے گھوڑے کو روکا، اپنے گھوڑے کی لگامیں کھینچی. گھوڑے کی لگامیں اس کے بریکس ہوتے ہیں. نیکسٹ، ہز فادر واز اے گریٹ لیڈر. ہی ڈیش دا فریڈم آف ہز کنٹری. اس کے والد ایک عظیم رہنما تھے. ہی ڈیش دا فریڈم آف ہز کنٹری. ہی فوٹ فار دا فریڈم آف ہز کنٹری. Next, he was very poor last year, but now he seems to be quite well off. پچھلے سال وہ خاصا غریب تھا، but now، لیکن اب he seems to be quite well off. لیکن اب وہ اچھا خاصا مالدار دکھائی دیتا ہے. quite well off. Don't be judgmental. ہو سکتا ہے اس نے محنت کی ہو، کیریئر بنایا ہو، کام کیا ہو کچھ ایسا. Next, the master ordered his servant to dash and out of sight. مالک نے اپنے ملازم کو حکم دیا to be off، ہٹ جانے کے لیے، چلے جانے کے لیے. and out of sight، اور نظروں سے دور ہو جانے کے لیے. Next, you misbehaved with your teacher. آپ نے اپنے ٹیچر کے ساتھ بدتمیزی کی. and you should be ashamed of yourself. You should feel ashamed of yourself. آپ کو شرم آنی چاہیے. آپ کو شرم آنی چاہیے. The rich man saw the lame beggar and dash him. امیر آدمی نے لنگڑے بیکاری کو دیکھا and dash him. دیکھیے اوپر. What is the choice of phrase that we have? And felt sorry for him. And felt sorry for him، اور اس پر ترس کھایا. D exercise. What are you required to do in that? دیکھیے بڑا صاف اور واضح لکھا ہوا ہے. Make nouns from the verbs given below and use both nouns and verbs in sentences of your own. Beg. بیگ معنی کیا ہے؟ درخواست کرنا، التجا کرنا، بھیک مانگنا. تو اب اگر بھیک مانگنا ہے تو کیا مانگتے ہیں؟ بھیک. تو کیا ہو جائے گا؟ بیگنگ. نیکسٹ ورڈ ہے لیو. لیو پڑھتے ہیں اکثر بچے. کیا ہونا چاہیے؟ لیو. لیو مانے رہنا، جینا، زندہ رہنا. تو وٹ از دا ناؤن دیٹ وی فارم فرام دس؟ ایک تو لیونگ ہے اور ایک لائف ہے. یو نیڈ ٹو فارم دا ناؤنس لیونگ اور لائف. نیکسٹ، لینڈ. LEND، لینڈ. لینڈ مانے ادھار دینا، قرض دینا. تو ادھار دینا یا قرض دینا کا ناؤن فارم کیا ہے؟ ادھار، قرضہ. تو وٹ از دیٹ؟ دونوں ING فارم والا یا پھر لون، قرض. لینڈنگ یا لون. نیکسٹ، بلیو. BELIEVE، بلیو. بلیو مانے یقین کرنا. تو یقین کرنا، وٹ از دا ناؤن آف اٹ؟ بلیف. BELIEF، بلیف. پلیز. پلیز، وٹ از دا ناؤن فار دیٹ؟ پلیزر. پلیزر. گیو، گفٹ. اینڈ وٹ از دا ناؤن فار اسپیک؟ اسپیچ. گاٹ دیٹ؟ اب ان دونوں کو آپ نے
अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है. बेस्ट एक्सरसाइजेज हैं फॉर द लर्नर्स, अर्ली लर्नर्स, to practice all these words, all these different things that you are taught. Examples भी दी हुई हैं आपको. He cannot speak English. स्पीक जो कि वर्ब है वो अंग्रेज़ी नहीं बोल सकता है. और नेक्स्ट सेंटेंस में लिखा हुआ है ही मेड अ स्पीच इन उर्दू, उसने उर्दू में तकरीर की. स्पीच. The next exercise is complete the following sentences by using the correct form of the verbs placed in the brackets at the end of each sentence. ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज है. इसमें आपकी टेंसेस की भी रिव्यू होती है जो आप मुख्तलिफ क्लासेस में सीखते रहते हैं. नंबर 1, द हॉर्समैन डैश अ बैगर डैश अलॉन्ग द रोड. यहाँ आपको आसानी भी है कि आपने पढ़ा कि ये सारा पास्ट टेंस में था तो ऑटोमेटिकली you can understand it easily. The horseman noticed a beggar, क्या करते हुए? Limping along the road. Number 2, when he dashed round and dashed back, the rider and the horse dash. बताइए. When he turned round and looked back, the rider and the horse had disappeared. Had disappeared. सिर्फ disappeared भी ठीक होगा लेकिन past perfect tense had disappeared is better. The beggar. What is the second form of cling? Clinged. The beggar clinged to the horse. Next, the caliph ordered him क्या करने के लिए? To step forward and tell his story. एक infinitive verb दोनों को suffice करेगा. क्या करने के लिए? To step forward and tell his story. Both the men dash on the holy book. What is the second form of swear? Swore. Spelling SWORE. Swore. Next, before the caliph dashed the court, the qazi dashed 2 men and a horse. Before the caliph entered the court, the qazi had brought 2 men and a horse. Next, the qazi dash also present in the court. Bracket में दिया हुआ है to be. Do you remember what are the verbs to be? Verbs to be is am, are, was, were. These are called verbs to be. And what else do you remember? Verbs to have. What were the verbs to have? Has, have, and had. And the third thing, verbs to do. What do we use to state the verbs to do? Do, does, and did. Remember? So, use a verb to be. The qazi dash also present in the court. The qazi was also present in the court. Next, the 2 men dash over the horse. Fight. The 2 men, that was past continuous tense used over there. The 2 men were fighting over the horse. The 2 men were fighting over the horse. Next, the qazi dash not dash the case. The qazi could not decide the case. He dashed the horse with a whip. WHIP, whip. He stroked the horse with a whip. Strike. Strike का second form क्या है? He stroked the horse with a whip.
और अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट में बताना है तो ही स्ट्राइक्स द हॉर्स with a whip. There are two questions in composition as well, dear students, and they are almost the same as you have done in the comprehension. When you do a composition, you write a little more in the composition questions. I believe that being the students of class 10th and have gone through class 9th, you will do a better work. Here we end our second chapter, that was the vice caliph. I expect you to do wonderful work, all the questions and answers, exercises, uh, translation of the chapter, sentence making, um, as good as you are. And I expect you um, to be in time as well. Thank you. Allah Hafiz.